алейкум, bu haberler programması stüdyoda Evgeniya Pekunova bugün böyle vakaları qanday kiydi. İşgal etilgen Akyarda Yegova şartları teşkilatında iştirak etken şahıs azat edildi. Arbiye sirolğan gemici Oleg Melnichuk'a talebeler mektuplarını yazganlar. Kiev'de Şark medeniyetinin festivali. Açlıq tutqan son Oleg Sentsov'nun sağlığı yerine keldi. Bu haqta bizga adliyecisi Dmitri Dinza xabareti. Bugün o Oleg'nin Labытnalya koloniyasında kuruştu. Onun sözlerine göre şimdi Oleg'nin vaziyeti yaxşı, boş vaxtda o yanı film üzerinde çalışmakta. Yakınlarda onun yanı romanı ve 2 yıllık jintығы çıkmalı. O bütünley işke berilip ketdi, şunun için film roman hikayelerge ssenariy yazmaknen meşgul ve derçetüv meselesi filmlerinin çeküv meselelerine nezaret edili. Ona soy sopinen telefon arkalı görüşmeye fırsat berilmey. O bu meselege kelgende öz hakkını talap etip oturmay. Apıshane yılbaşçılarının münasebetini bozmay. Esasen mektup vasıtasının haberleşi. Oleg Sentsov 2014 senesi Mayıs ayında Kırım'da tevkif etilgen o terakt hazırlanğanında qabatlandı. 2015 senesi Avgust ayında Rusya mahkemesi ona 20 yıllık hapis cezası verdi. Былтыр o açlıq laneti, açlıq 145 gün devam etti. O Ukrayna siyasi mahbuslarının azat edilgenini talap etti. Чунавын тевкif etilgen Viktor Stashevskiyni azat ettiler. Kırım hakikat haber etkenine göre o veliyetin çıkmaması hakkında vesikahanı imzaladı. Onun ekstremistik teşkilatın teşkil etkeninde qabatlaylar. Tintu vaxtında işgalciler 70 kitap hayriye bağışlalar hakkında 250 sabat dini leksiyalar musadiri etken. Bundan daxarı cep telefonları, notebooklar da barıp tintuvlar başka teşkilatın azlarının evlerinde geçirildi. 2017 senesi Rusya Yukarı Mahkemesi Yegova şartları teşkilatı ekstremist dep tanıqanını hatırlatmalıyım. Onun faaliyeti yasak edildi. Kırım işgalinden son anda bu yasak darhatıldı. Ukrayna'nın hata kısmında Yegova şartları teşkilatı yasak edilmegen. Ahmetjete Kezdev yolunda kaza neticesinde 2 adam alak olgan. Bu haqda işgalci Kırım polis matbuat hizmeti haber etmekte. Bu kadrlarda vaz arabası ve trolleybus çırpışkanını görebilesiz. Arabanın aydavcısı tezlikni artırıp sağ yolakka çıxa. Neticede aydavcı ve ogunda oturgan yolcu alak ola. Dayaki vaz yolcusu yaralangan ularını hastahanege alıp ketkenler. Yarım yıl devamında Черкас vilayetindeki Smelyansk rayonu 7 numaralı mektepnin talebeleri Arbiye sirolğan gemici Oleg Melnichuk'nin mektuplaşırlar. Ular 50 mektup yazgan. Bütün mektuplarını Rus tiline tercüme ettiler. Rusya kanunlarına binaen Lefortovo apıshanesine mektup yollamak için böyle talap koyulayken. Anda 192 günden beri Melnichuk ve başka Ukrayna sirolğan gemiciler tutulmakta. Бажаю, щоб ти поскоріше повернувся додому. Я писала, Men ona qaytsin deb yazdım. Natijede azat olup öz ailesine qaytqanını tiledim. На початку грудня Dekabr ayının başında Monachiknin yazayıq, yana yılın bayramlarının hayırlamaq degen fikir keldi. Ve ona hol tutmaq istedik. O anda denizcilerin biramer aksızca kapatıldı. Mektep talebeleri Arbiye esir olğan denizciden aprel ayında cevap aldılar. Здравствуйте, второй В класс. Ve sınıfı merhaba, hol tutqanız ve mektubunuz için sağ olunuz. Yaxında evge qaytarım deb ümit etem. O zaman hem mektubunuzı hem de sınıfınızı ziyaret ederim. Bütün mektubunuzı selam ettiniz. Sağlarım yanın kapı komandanı Melnichuk Oleg Mikhailovich. Mektepnin Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Muzeyinde Oleg'e bağışlangan ekspozitsiya hazırlandı. Bu işte hocalarga denizcilerinin babası yardım etti. Bu fotosuretde Oleg Smila'nın 7. sınıfı bitirgen vakitte ko'ryasınız. Sonradan o hizmet etip başladı. Onun hizmetini o doğma şakasının beraber başlangan edi. Son o Pridnestrovyaga ketdi. Online son gemicilikke okumaga kirdi. Okuvni bitirgen son ise yana kapı bokserinin komandanı olarak tayinlendi. Mikhail Oglunin nasıl haberleşkenini hakkında hikaye etip berdi. Mektuplarını ne doğrudan yazıp ne de alıp olamayız. Rusya FSB'si bizim ve onun mektuplarını toplay, ne yollay ne de biri. Biz o gen tek advokat ve konsul vasıtasıyla haberleşemiz. Yollagan mektuplarımızı okup beri ama eline berip olamay. İşte bu şekilde haberleşemiz. Sergey Shvets, Tatyana Nedbaylov, Fedor Kotsaba, haberler Yuaqarım.
Hatırlatамыз, былтыр 24 Украиналы денежі ноябрь айында сираланғанады. О вақыт Русияның мақсус қызметлері кереджі варындaki Белорав совларда Никополь Вебердянска телдерінен яны қапу рет бүксірене атыш ачқанады. Русия Украина арби денежелеріні сынырны қанусыз кечкенде қабатлай. Эдем Бекировның апыс мұдетіні эки аға ұзатмақ. Боле шаватны таки қатчи берген. Киевский район макемесі оны ярын бақаджақ екен. Боқта бізге Ислам Беляев хабираты мұдет ұзытуының себебі таки қат әрекетлеріні девам етмек кереклігі еміш. ФСБ-ның фикріне көре, Эдем Бекиров таки қаттан қача біле екен. Какое будет решение суда? Mahkemen asıl karar kabul eticiga hakkında bir şey aytmam. Elbette meni eşitkenlerini isteredim. Devlet alından çıkkan kabatlayıcı FSB şefaatine kol tutacak. Mahkeme benim sözüme kulak asıp kararını ev apısına dönüştürgenini isteredim. Böylelikle Edem Ağa Bekirov hastahanege yatıp tedavi olabilir. Nezaretten geçip gerekli tibbi yardımda alabilir edi. Херсон vilayeti Новоалексеевка kasabasının sakini Эдем Бекировны işgalciler dekabrның 12-сінде Қырым мембірей сынырыны кесіп кешкен арада тұтып алған еді. О қанусы селяве патлайжи моделер ташығанында қабатланды. Бекировның бір аяғы йор шекер хасталығы бар вирюгене операция yapılған. Қырым сәкендеріне мүкафатлар берілмек шартынен селяларны теслим етмеге теклиф етіле. Боқта işgalci Русия полисінің матбуат қызметі хабер етмекте, бөлелікні дженікте қоланылған селя үшін 7.000 рубле алыны бележек, авджи селясы 7.000, спорт селясы үшін 5.000 рубле берелер, ичі туз олған селясы үшін 500 рубледен аз берелер, резан хұршын атқан селя үшін 4.000 береле, ама гранатометны фияты en yüksek 10.000 рубле, патлайжи модельдер үшін 3.000 рубле берелер. Ярмалық балар зонасы ве ойынлар. Киевдегі фестивальде шарқ медениетлері ақында икее етілді, анги девлетлер тақдим етілгеніне Ивана Шептицкая өгренді. Киев фесті шәрі секендері ве мұсафирлеріне Мысыр, Түркия, Азербайджан медениетлері нұмай ішітілді. Арыжа Қырым татар халқының медиетінен де тыныштырдылар. Рамазан байрамы Русча Рамадан денілген сөздір. Бұ айны шей ве елда тәк бір кере оларда бұ барам қад делгенінден еминім. Велар Рамазандан евер еді Рамазанда ораза тұталыр сөзді. Мен кеше потурған юлымыз üzerinde пек дүлбер бір музыка ешітім. Мұсылман ұрбасы дүлбер қадынлар барды, пек мирақлы еді, мирақлы ресімлер бар еді. Bu Kırım Tatar çölmekçilik esirleri. Хотим поделиться своим хорошим настроением. Güzel keyfimden paylaşmak istedim, yapkan şeylerimizden paylaşmak istedim. Bugün bayram kaydetili, çünkü orazamız bitti. Ve bu festivalde biz milli medeniyetimizdeki yenişlerini gösteremiz, sakinlerini bizim ananelerimizden tanıştıramız. Рамазан байрамы ораза байрамыдыр, яғни біздің пейғамберіміз саллаллаху алейхи весселемге Құран індірілген байрамдыр. О індірілген соң Рамазан башланды. Ораза тұтмақ фарз етілді, ораза хаста олғанының шекерін олғанында ярдым еті, анда farklı şeyler бар. Festival çerçevesinde Müslüman kadınlarının urbası nümayiş edildi. Мен қыздарға кешкен ел коллекцияларындан қалған yazdı контролерні тәклиф еті білем. Олар әм еклю, әмді атта евли олмаған қыздарға да келеші. Қыздар қиынып дүрберлеші ве ислам дінінің бұтын қануларына ұйғын яша білелер. Кен шифаф олмаған ұзун антаркеге білелер. Festivalinin esas maksadı Müslüman dünyasının fırqalığını, bizim yüreğimiz açık olğanını, samimiyetimizni göstermek. Herkes anlayacak bir til, yani medeniyet tili, türkü, yemekler, urba baxşışlar vasıtasının laf etmekten ibaret. Ивана Шептицкая, Андрей Хрусталев, Хабирлер, ЮА, Қырым. Программамыз сонуна еті сөзі студияда Евгения Пекунова, Челышты, Рушкенже.